Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les petits pains farcis avec une farce deg-s aṭas n leḥwayeǧ, mbeɛd ad wen-d-iniɣ fell-as. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki lkas n yiɣi, nnefs n lkas-agi n zzit, daki iɣi-agi, mbeɛd ad teḥwiǧem daki tlata les mesures, ilaq ad tektilem s waki, tlata n wiki n lfarina. Yakk daki tijɛuḍt tameqqrant n la levure de bière, tijɛuḍt tameqqrant n sskeṛ, yakk d lemleḥ. Ad nezwir deg urukti, ad t-nesselxes i wakken ad t-neǧǧ ad yers, umbeɛd ad nuɣal à la farce. Akka kan ad teččarem lkisan, akken i yeččur s yiɣi ad teččarem lfarina. Teddmem akka. Tlata ad teččarem akka. Sin. Atan safeɣ-t-id. Zdanuɣ nnefs-agi n lkas n zzit. Nnefs, nnefs akka ki ɣer da, twalam-t-id. Ɣer da. Zdanuɣ wiki, lemleḥ, lexmira, sskeṛ. Ad t-slexseɣ tura s yiɣi-agi. Smareɣ-t-id yakul. Ur t-jemɛeɣ yakk tura. Tura tettemxalaf lfarina. Ma yella tufam-tt tecreb yeqqur-awen, rnut snat ar tlata n tjeɣlin n waman. Akka nekkini tura s-d-rnuɣ snat tjeɣlin n waman, yeqqur-iyi cwiṭ. Nejmeɛ yakk. Ad sserseɣ tura tuɣma s plastik alma icuf, tura ad uɣaleɣ ɣer la farce. La farce, ad teddmem cwiṭ n zzit, ad teḥwiǧem akka yiwet n tfelfelt iqerḥen n leḥlu, neɣ tazegzawt, init-am. Yakk yiwet n tebṣelt akka tameqqrant, neɣ snat moyen. Ad ten-id-qliɣ cwiṭaḥ n lemleḥ, ad ten-id-qliɣ ad isliwen, ad wwen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura ad d-uɣaleɣ à la farce. Ad teḥwiǧem daki rebɛa neɣ xemsa n tmellalin yewwan deg waman, ad tebḍum en petits morceaux. Daki daɣen d azemmur, ad tgezmem akka cwiṭ cwiṭ, azal n 100 grammes. Ad ternum daki lmeɛdnus, nnefs n tmeqqunt. Ça dépend, ma yella d tameqqrant, tuqmem nnefs-is. Tiṭ tamecṭuḥt, uqmet yiwet. Dagi atan yewwa lebṣel-nni akk d ifelfel, ad t-id-tuqem. La sauce ur ilaq ara ad tili, čekčuka-agi ur ilaq ara ad tili d taman. Ilaq la farce-agi ad tili tekkaw. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ n lemleḥ, parce que timellalin ur sɛant ara lemleḥ. Akka. Mbeɛd ad ɛerḍeɣ la farce, ça dépend. Ma yella txuṣṣ ad as-rnuɣ. Dagi ad as-ternuɣ snat n tebwaḍin n ṭun. N ṭun n zzit, aql-i kkseɣ-as cwiya, ǧǧiɣ-as cwiṭaḥ n zzit-is. Neɣ tzemrem ad tuqmem daɣen tabwaṭ n serdin en conserve, daɣen ad tebḍum akka. Tura ad rwiɣ yakk isufar-agi. Uka yuqmeɣ tura di texbizin-agi, les petits pains farcis. Ad as-rnuɣ le fromage sufella. Mačči d akka ad as-suqmeɣ, di texbizin. Voilà. Une belle couleur. Tura nuɣal s arekti. Tura icuf-aɣ urekti. Tura ad teddnem anida teggem, ad tdehnem s zzit. Teddnem arekti. Tcuf, la pâte tcuf. Ilaq ad tent-bḍuɣ des boules. Ad tent-tbernem yakk akka. Ad d-sneqseɣ i tagi tameqqrant, ad tt-rnuɣ i tmecṭuḥt-agi. Tameqqrant ad tt-sneqseɣ i tmecṭuḥt nniḍen. Kif kif i tmecṭuḥin-agi daɣen. Aql-i rapiɣ-d afermaj, ay uqmeɣ s ṣṣfa. Tura ad dehneɣ amkan-agi. Ad ddmeɣ yiwet akka. Bḍiɣ-tent, ffɣent-iyi-d 12 n texbizin. Nsellim akka. Bac ad afeɣ anida serseɣ la farce. À peu près tlata tjeɣlin. Ad tt-zreɣ akka fermaj. Ad t-id-tejmam yakk akka, akka tbellam. Ad t-id-tbellam sya akka, akka. Ur ken ur itelli ara. tsersem, ad tuqmem un papier cuisson, neɣ ad tdehnem ssniwa. Ad d-rnuɣ yiwet. Ad tellim bac ad tihriw. Mbeɛd ad tellim di teɣzi. Ad tbernem akka i wakken ur itelli ara. Dagi ad t-id-tbernem daɣen akka. Ad temlilem akk mliḥ, i wakken ur itelli ara ma yewwa. Atta. Atta. Tura ad tent-kfuɣ yakul, ad ččareɣ ssniwa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i ččureɣ yiwet n ssniwa, tewwi-yi ṛebɛa. Teḥwiǧem daki ad teddmem yiwen ufareẓ n tmellalt, ad as-ternum cwiṭaḥ n lqahwa taberkant, neɣ ad tessefsim di cwiṭ n waman le Nescafé, ayen i tesɛam deg uxxam. Ad t-dehneɣ yakk akkaki. Ma yella tesɛam ssanuǧ sufella, rnut-as. Ḥemmleɣ-t, ceggaɣ di t-id daɣen, ur di t-id-wwin ara. Voilà. Ssanuǧ ad d-iffeɣ mliḥ. Atenti tura wwant. Ad wen-d-bḍuɣ yiwet, ad twalim. Atan. Xfifet. Ad yečč bnadem imensi, atan. Ssarameɣ ad ten-tɛerḍem, parce que bninit mliḥ, xfifit, sehlent i uheggi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as, partagit la vidéo d imeddukal-nwen akked twacult-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.